Haere mai rā te manuhiri tūārangi i te karanga o te rā nei e nau mai He wāhi karakia i whakaritea i tēnei ata mō te whare tūpuna o Tōrere kua tahu ki te ahi. Haere mai rā. Ehara nā te mahi tūtū a ngā tamariki, engari he mahi i āta mahia e te ringa nanakia. Oh, it was a Sunday. Oh, te pai o te rā, whiti mai te rā, pōhē ana he, he rā tapu, oh, kei te karakia katoa te tangata, haere ki ngā whare karakia. Next minute i waea mai taku hoa Pākehā anō, Ko wera te whare. Kei te tū te puehu ki roto o Howick, tētahi o ngā hapori āhua whai rawa o roto o Tāmaki Makaurau. You're telling us what to do, that's not a partnership. We want, Want marriage to go away? we want a bi-cultural presence in this What a load of place. rubbish. It's a waste of money to build it here. I don't think the people of Howick will let it be turned into a marae. He aha te kupu Māori mō te racism? A kaikiri? Ah. Ka aroha nē.